Sama semua sih. Ya, kok dia semua ya? Jelek ya? Aduh, pegel banget. Panas gue. Pakai nanya lagi.